Қайырлы күн, қыздар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен бірге роддом сумкамды жинайтын боламын. Роддомға дайындалып, роддомға тек керек деген заттарын аламын. Ең алдымен маған керек пижама, тапочка керек болады, и памперс керек болады. Және үшеу алдым, осы үшеу жетеді дедім, и влажная салфетка, и бұлар кейін керек болады. Жеке гигиеналық заттары. Қағаз сүлгі. Екеу алдым. Бұлсыз роддомға кіргізбейді, сол үшін. Бұл босанғаннан кейін керек болады. Жылы халат. Лосина. Орамал. Носкилерім. Және ішкі киімдерім осы қара пакеттің ішінде көрінбей тұрсын деп салып қойғанмын. Бұл родзалға керек. Бұл деген родзалға деген заттар. Ал балаға келетін болсақ. Балаға ең әуелі жаялықтар керек. Бәрі жуылған, үтіктелген, кірсабы мен тігісі теріс қарай тігілген киім. Баланың денесіне батпау үшін қалпағы, балзун кие, ноские и памперсы. Бәрін дайындап шығарып қойдым. И ухачиска, и мұрын тартатын. Керек па, керек емес па, білмеймін, бірақ сонда да ала салдым. Бұл тек родзалға ғана керек деген заттарым. Бұларды бөлек салам. Ал қалғаны палатаға өткенде керек болады деген заттарым. Бұйырса, босанған соң 3 күн жатамыз. Сол 3 күнде киеміз деген киімдеріміз. Қалпағы, балзун кие, памперстері. Осыларды алдым. Тек и выпискаға да деп киімі бар. Қатты шикарный киім алған жоқпын. Главный, өзіне ыңғайлы киім алдым. Осыларды алдым. Енді сыртындағы көрпесі. Бұл көрпені көк қып таңдадым. Өйткені маған көк цвет ұнайтын болғандықтан ба, білмеймін, әйтеуір көкке жақын болғаным ба, көк цветін алыппын. И ішінен ішін розовый қылып киіп шығамыз да. Баланың негізі родом өзіде айтылған жынысы. Сонда да енді осылай выпискада киетін киіміміз деп дайындап бәрін алып, мынау палатада киетін киімдеріміз бәрі жуылып үтіктелген. Памперсті көп алған жоқпын, қажет етпейді көп памперс, сол үшін. Ал мынау палатаға өткенде палатаның жылы суық болатыны белгісіз, сол үшін жылы халатымды алдым. И жанына тағы екі пижама қостым. Екен ауыстырып киіп отырғанға бәрін бір бөлек пакетке салып аламыз. Роддом сумкада тағы салынбаған су, шоколад қалды. Олар өте маңызды. Енді соны алып, соны салып алсам болды. Главный тірліктері бітті. Басқа ештеңке керек емес роддомға. Ең главный деген керек деген заттарымды ғана салдым. Айтқандай, бұл жерде менің бет жуатын заттарым салмадым. Бет жуатын заттарымды сап алайын. Главный ғой бұлар. И боянатын заттарымды авалдым. Бұны үйдегілер таппайды обязательно. Сол үшін өзіммен бірге алып аламын. И ыдыстарымды, сүлгілерімді, майлықтарымды бәрін авалдым. Керек деген. Сонымен осылардың бәрін енді сумкаға салып, жайғастырып, тағы бір нәрсені ұмытып бара жатырмыз. Ең әуелі біздің жүктілік картамыз, жүктілікті алмастыру картамыз. Біз туралы ақпараттың барлығы осы картаның ішінде. Сонымен осыны алсақ болды. Роддом сумкамыз дайын.